uThixo uyangenyani uyawuyothetha inyani uba ndikuthathaka thina usizikhalipha ingathi umuntu oqinileyo yaye andikho njengaye mna thathaka thina ncede. Yesu uyayinceda kakhulu impilo yami. Amen. Ngisizwe ke mna ndina 13 years ndinetazi noba kwenzeka kancane. Inkosi yandibiza. Haleluya. Zazikhona ii-challenges ke bazalwane ushote nakulo mzali owuzalayo emanzini xa umoshiwe. Andiyazi nale nto uyingqinayo phaa kodwa uthi usindisile uqonda uba unyuse ikawusi ngoba kaloku uyafuna ukusindiswa. Haleluya. uYesu ke uyamgcina umuntu omtsha ndinwe ngoko. Haleluya. Inkosi nezininzi ke ezibhekileyo kodwa ndifuna ukuthetha ngaleya namhlanje ukuthi umuntu omtsha abantu abatsha inkosi yathetha ku I think 2021 uqala kwam le group ngithoka February. Haleluya. Bendibhizi zezinto ezininzi njengoba nisazi but inkosi yandivisa isikhalo samantombazana. Kwenye indawo ekuthiwa kuseChina eMzantlane. Inkosi yathetha into ume ukuthi abantu abatsha badinga umuntu wokuba mentorisha. Abantu abatsha kubanikezile izinto but abanamuntu. Instead thina abantu abadala siyabablame. Haleluya. Abanandawo yokulilela. Their crowns abanazo. Ziphukile, ziphuliwe. Haleluya. Abanye baphulwa i-crowns sebekhona la enkonzweni. Athi sahlabelela lapha bekhona uma umfundisi obona ukuthi zobe hlabelela nje unomfana amjobileyo. Athi soyiva lo ezindlebeni abamama ndimyeke Yesu. It means ngeke kwazi ukholwa. Haleluya. Aphinda athi sele ngaphandle ewile phangaphandle abuye zapha enkonzweni sibe sesithi aningasihlanganisi naye ngoba unezinto anazo azenzileyo angifuni izinto eziphi. Haleluya. Ablide athi awublide ekufeni athi afe. Ithi inkosi ayithethi ngabantu bangaphandle inkosi ithetha ngabantu balapha ebandleni. Amen. Ithi abantwana abanasifuba sokulilela. Inephoma eyiqalayo ke isithi roses among the thorns. Andazi noba izithini ngoku ndandikade ngicula ngoko kodwa ithetha ngokuthi isikhalo sabo sivakala kude ebantwini akho mntu usivayo. Ithi baliqhaya lo mzali basisidima baliqhaya lo mzali basisidima sikaThixo kodwa ezo zinto zisuka akho mntu ozibonayo. Haleluya. Yabe seyithi inkosi ndifuna ke ubaqokolele bakhalele kuwe. Haleluya. Ndabeqoma nami ndikhala mna ndifuna ukukhalela emntwini. Haleluya. Ndayiqalisa ingazi noba inkosi ithini. Yazi bazalwane siyigroup enabantu abangaphi guys by 30 40 close to 40 abanye bevuma abanye abangaphi. Kukhona abantwana ufumanisa ubana lo mntana enkonzweni uyasiwa uyathandwa athi xa ethetha nawe ekhosini athi I am a lesbian kodwa kaziwa kokwabo. Athi omnye mama ngicela uthetha nawe ungayithethi le nto lakhupha izisu zazithathu kodwa ecaweni yahlatyeleliswa athi andisathanda ukuyenza le nto. Why ungayikhulumi? Bayanjaja abantu. Haleluya. Abekho ngabantu abahlupha njengamantombazana bethuna ukuthi uthetha wena mfuzi udula usicela sithandaze bathule bonke base bafaka ubhutsi. Thina sikhonza ke group ke bazalwane umbona umuntu emane efaka la ndithi akathandazi abanye afaka ubhutsi
Ndithi kanti bazalwane ithini into yenu ibe khona ke abo Nkosi yam ngoba lo muntu yena ngathi alitshoni nangabethu 8 ngamela xoba xolo ngasangabikho uba ndiyonqena namhlanje kodwa kusekhotatha esingolweni bazonithi yothi khona haleluya khona abantu abayikhutheleleyo le futhi endibonayo bana iyabasebenzela xa bethetha nawe uthetha ube kumthetho bana ngicela khe ndibulise abantu ke namhlanje kwiifemeli zenu uzawuqala ngawe ekuseni kunjani mama because sinasihlangana ngo-8 nje wayezoqala ngamdithi kunjani ntombi kaloku mangukuthi ezesipulise wonke umntu namhlanje zozoqala kuwe kodwa sendibulisile kuthatha uba unabani babo ukhona abantu abayilambeleyo le nto you know abantu abangosisi banenhliziyo ezithambileyo bazalwane abafuna udlakazeliswa nokuwa kwabo kufutshane kuthiwa umhlemane ngathi ungatshata nomfundisi ubani sele uyile bhuma uyawumvesithi yazi mama nento efuna ukuyihlambulula ndimane ndiphupha ngomfundisi ubani xa uzama ukuyilandelela le nto wathi usisibanibani siyafanelana la sisibanibani wayezithethela nje Nkosi yam mhlawumbi babemetshise inantsika i-outfit ngoku wayithetha umntana abantu ngendlela ayithetha ngayo hayi uyohlala naye ubomi ba akazukhonza ke ngoku and engazukhonza nje akazowela kumfundisi ubani uzowela komnye umuntu ongenguye laa mfundisi wayethumetshiswa naye yiyo le nto funeka umgade ube ngamaxesha kube kwizipho ebandleni but ngamanye amaxesha kufuneka nje ke bashawute i-hour yokoko ndibashawute bathule bathithu bayayazi omnile ndibashawute because ndiyayibona uba ayisekho mani le nto yokubana belangazelela inkosi kulula ukukusuka enkosini but kulula ukukusondela enkosini xa ubathanda inkosi nisikelele inkosi yanikeza lo mbono tata ndizawuwenza ngokomzuzwana uyakwazi ubeva xa besukile khona intombazane kuthiwa nguNoloyiso Sileka kekho ke kodwa ngoku seKapa kekho xa uyaphangela ebesele yazi ndithi ndicela lo nkwenkwe oyivule namhlanje ndisangena nje ekhupheni cela lo le nkwenkwe ivule uyoyala angena icale mama ngicela uthetha yintoni nolo yazi phaa emsebenzini khona omnye ubhuti qha kade ndithethe angakhali ubusovumela ndithi nolo hayi ngenhliziyo mama bendithi yazi mama angakhalula umbono ukuthi but uThixo kunikeza inhliziyo yokuva the pain yabo inkosi nisikelele haleluya amen akho easy ke even nangoku bakhona bangekhoyo ebemelwa bayizile la nangenxa yabazali because the festive season ngoba abanye baya emitshatweni abanye bayapi bese ndithi ndiyayipostpone but mama sicela uyena basibathathu ngoba xa bebathathu bazokwenza njani bezothini xa bebathathu bazothini xa bebayi-3 besuka ezindaweni bezela but ndathi ke mandize uku-honorisha le nto haleluya siyayidinga ke imithandazo yabazali siyayidinga nendlela yokuthetha kwabazali ngoba kwanina abazali niyabakhupha abantwana enkosini nithi awuyikhokha le nto ukuyihlabelela phaa usenza into ezinje ayizungabikho impazamo emntaneni ayizungabikho impazamo umntana kaloku lo mane yogitha phaa ugitha into ongayaziyo ingekho le nto uyenzayo apho umosha usenza uzothini ungamoshi umntana ayini bazali haleluya ngamanye amaxesha athi xa selevutha kakhulu umstophe uthi hayi khawume uvutha gqithi haleluya ukhona abayithuba de bakhutshwa enkonzweni ngabazali babo xa baqhongo 12 ndandisithi ke iqhongo 12 masivukeni hayi ke abe nabo abavuki kwabona aba sebekhona ngoku hayi bazi bathi but xa babengxola ubusuku bonke abazali baba bathi hayi bantwana bama bandibhalele ecaleni mama sicela uphume ekhupheni othe utata nomama nasiyeke ngoba siyathandaza ebusuku ndathi ke mna hayi bantwana bamthandazani emalanga nabo baphinda babuye emveni kweveki in fact wafona umama wathi zabakhupha abantwana ekulento ngoba ndiyaxabana notata ekhaya intoni mama
akayitsho. Ndazombuza lo mntana kwenzekile. Uthi mama utata kwizinto zakhe ezingenzeki kakuhle le nto uyazikhupha akakhonzi ke kweli bandla ukuzikhonzela kwindawo. Bazalwane intlanganisele abantu le nabanye bavele Cape Town, abanye bavele ndibafumana ezifowuni nam, abanye ndaqala ukubabona today. Ndibashawuta efowunini ndingabazi. Xa ezichaza uba ndingubani ndibambe lo gama futhi ke soze ndibalibali. Enkosi ndisikeleyo. So nabazali andani abanye amoshakalelwa zizinto enizenzayo emakhaya abazali. Haleluya. Kodwa ndizocela kuni nikhona that abantwana nibakhuthaze. Ndiyayazi uba babhizi abantwana funeka bapheke kodwa bathengelele idatha abantwana ku-8. Nibayeke ke niye kuphungitha. Umntu oxa efuna uphunga u-8 azenzele 8 ngoba ngo-8 sube sikhonza mama. Nibayeke bazi bayokhonza. Njengoba nimnqana ngo-8 nje nikhe ninqane ngo-7 this time because niyabaphazamisa abantwana. Athi omnye bethi andikwazanga nxa yomama besithi mandimnanzikele mandimsikele isonka ndenzile. Haleluya. Ibancedile ke abantu baninzi abantu abatshintshileyo ngayo, although isokolise inhliziyo babuhlungu bazana xa ufuna ukukhonziwa ubabone ba-online bonke but uyiwona manisithi amen. Awuyazi uba bafuna ukwenzani abantwana benzani. Abe sebuya omnye ngenye imini sesithi ndaxolisa mama ndandingekho ndisemsebenzini okanye athi ndandistadisha kodwa uyabona ufake olopopu istatus olopopu ngo-1:15 ufake olopopu abaleqanayo ufake intotolo uzipostile yena. Funeka ibone inhliziyo. Ngamaxesha ngethi ndiyandikhalala mna ndaniyeka abuye umama siyacela kukho abangakhalaliyo ke ababili bathule bathi uyawuzibona abathi uyawuzibona ayisithi abathi siqokelela uyawuzibona kukho ingavula umchaza uyawukala nyani zange wa-attenda oko lo nyaka but yena uzithandela usana ubakhona kwizinto zonke but awuthiwa kuziwa nguye oqala sana ubhatala bhatala uqala uzofuna uzohaga abanye banqokole bathile uyabathanda uhaga abanye becula befota but leyo bakuthe ngokuthetha kawuthandaze bani avele umbonise kuthiwa offline umkile abuye after 30 minutes ubone akafaki nobhotsi akamnandifuna ngoku iyabaveza abantu aba-athendayo. Nanko omnye online athendiwe bengaze ndithi hayi koze ndikhathele ke le nto because injalo ke yiyo le nto ndikunikeze wena. Eyona nto ebalulekileyo ke ngabo xa ukhuluma nabo bayeva. Haleluya. Ubona ubana kubeke wangxola kule veki ndiyaqonda uba bandingxole kule veki etlisa kwesikhoze yonke le nyanga baphinde bemke baphinde funeka uphinde uqala amanye amazwi azobenza uba bagqogqe ubashawute bamane bexolo mamngene lethi xolo mamkhaningene xolo baphinde bemke lathi funa inhliziyo. Akekho umuntu ongayenza ke le nto. Umntu akuletha isuku umntana uyayenza into ndiyamyeka but kwalapha ke bazawulela njengoba saba oko ndibashawuta abathe mama sawuvuka ngofo hayi balebele izindaba. Ndiyayazi bayibisa indaba behagana kule nto but ke xa sewukhuluma nabo bayaluva uthando lwakho. Haleluya. Ndiyacela abantu besifazana angobantu bokuvuthelwa bazalwane uhlala nabo. Do you know that enye indlela yokuthetha kwabo wena mamtshitshi akathethi umntana ungakhange uthethe wena. Ndandithanda kwaba basendisikisile uqale ndibaxelele xa ndifuna umntu ndimve uba lo unayo into anayo ndibabize ndizekele ufike apha bafike ndithi ndihlutshwa ngomnye umfana wasedikeni umntu abangazumazi wasedikeni akandilalisi athi ngohaphi umfundisi ithi athi thula mamzakubhalisa liqala ubalise athi omnye lo uyafana neyam ubona bonke apha endlini banestori athi yazi mna 1:30 sebusuku wavuka ekuseni ndibe senzithi masithanda nithini ke ngale nto hayi namama ndimthanda tomnye nginashemisa ndimthanda shembona laba bongashem umthandile awuzukwazi ukuthi hey nina ngafuna
uzene yakho into ukuthi yazi ngiphathe ndavuma umuntu izo yamazi athi yo yazi banami ukhona lo into naye kanti ufuna uyithethe khona umnyaphi endlini sendimasi ubani ufuna ndiyamazi beke ndaqala hawu vele adwebeka dweseka athi amazi nalo wayepheze emva kwethu ngoku mama sasihamba ngapha uye ke ujonga imeseji awandibhalelayo so abantu bafuna ubenze ngothando awuzokwazi ukuthi yekani sona awusoze ubafumana awusoze ubachole funeka uze kwaye lapho ingqondo ibencinci babekhona nto kwakunayo bateketisa babesezixaseni bangxolisa bathi xa bekhomenta bathi tsho ngendlebe ezitsolo bayayithanda ke le nto bayakwazi ukubana awucaphukanga kodwa atsho nelathi thethe ndagqibathi bezazitsho ngendlebe ezitsolo undikhumbuza ubana khange nditsho because beke wabaqumbela abazukhonza abazuvuleka kwabona ozithandaza nini ahlale phansi because usakhathazwa yinto andiyazi inhliziyo yami ifuna ukuthwale but mina ndifuna ukubancama bayahlupha bayahlupha but kunexesha apho ubabona apho bavulelekile inkosi ke kunelize yalikhulumayo eliku-Revelation chapter 3 verse 11 ithetha uThixo ayiveza lento kangibana yanibonisa isandla esiphethe i-crown ilogo yethu yesandla esiphethe i-crown because their crowns are broken ngenxa yezinto emakhaya ezikuzweni ngeke sibaphathelayo ithi ke yabona ndiza kamsinyane kuba uqiniso nakho ukuze kungabikho namnye usithabathayo isithaba sakho haleluya so inkosi thina lento ukuthi aba bantu bazi crowns akufuneki sibabhodloze phansi nezinto esizenzayo nezinto abazenzayo yanixela inkosi sithi noba mntanam ikhona into apha entombini ekuthiwa yi-honor yatsho yathi unento edalweyo apha emntwini yaba yi-honor xa ephuma nje zalo une-honor yakhe once nje walala nomntu iyaphokoka la honor yakhe ithi kodwa ndiyane ndibuye ndiyilungise noba inengceba nje ibe ntle so once wenziye into sesikhonza ngosiyimanxeba-nxeba but uNkulunkulu uyasimenda uyasilungisa and asizuyeka kuye kuba kukhona izinto ezenzekileyo ukuthi yeyona nto ukuthi xa wasinceda ngayo lokuthi njengoba sikholwa nje siyazi ukuthi kunento esiyiphethe kufuneka ingathanga ingawanga ukuthi si-kingdom princesses siphethe into yobutyeli kodwa ngezinto zodwa ngezinto ezithambileyo sofuneka uyigade i-crown yakho ingaphuhluki sometimes wena uzothanda amakhwenkwe uzawushawuta abantu waziwe wena ubana laa ntombazana ishawutisayo awunokugqitha ngokokwayo ingakushawutanga haleluya usawuphohlozela i-crown yakho uthixo usibiza njengebrathi aba bantu ziyi-princess ngabantu efuna baphathwe ngobunono nabo ke mabaziphathe bangazigxamsi besithi efuna simbambe kahle nina niyazi nizirhuqele ekhayeni uziphathe kahle haleluya into endifuna ukuyikhula ndingomshumayeli yona ndizawuthetha nje bayandazi kunento efuneka uyenze ke apha kuwe le nto yokuzigcwalisa xa ungumntu omtsha ungabingcwele lapha enkonzweni kanti ngaphaya kunento ezikhulunywayo ngawo kunento ezaziwayo kunezinto ezimbi ozenzayo lithi izwi likaThixo umfana uyawugcina ngantonomento wakhe kuthiwa ngelizwi likaThixo kukhona izwi mani inkosi ikhuluma ngalo elikwindumiso elithi yena unonelela umyalelo kaThixo thina ke alizuxoka akekho nomyalelo izwi likaThixo apha kuthi sinonelela ngoTikTok onaledi obhaliza amadosha siyajayiva nje akho mntu umbone kunzima kuthi bezalwane unibhovu haleluya so bazalwane ingase singayibuyisa ingqondo yethu siyazi ukuthi njengoba sikholwa nje anytime singahamba awukholelwa ngumzali
yabona awukholelwa ngumzali. Wayenatsho kumama athi njengoba nizulu apha esithubeni ndizawuhamba ndinoyesu, ndamkela uyesu, nizawutsha nodwa. So awukhonzi kuba ukhonzwa kowenu, awukhonzi kuba esikolweni abazali bakho bekhonza. Haleluya. Une-preachers kit ezisileyo, umntu athi asindiswe kuba abazali bayamnyanzela enkonzweni. Uyazikholelwa nje uphile kamnandi. Haleluya. Uphiliswa inkosi, inkosi kususa ezintweni kakuhle. Once wa-understanda that wena uyi-crown, yonke into enzekayo kuwe yambucuka. Inkosi nisikelele. Ngicela unikeza ke u-MC wethu egameni likaJesu. Amen. Izwi lahlabikisi oya langibonisa ukwethu ngakwa ngasengasivumiso dosa lo-MC wamke uyandihlekisa. Haleluya. Ndizocela ke bazalwane, ngoku sizofundiswa, mna bendisandlalela nje. Sizofundiswa, ndinomfundisi okwayibrother yam. Haleluya. Istory side ke sikhuliswa ngulo mama ozithanda owayezikhonzela eziyoni. Wayehamba naye uNkulunkulu sijikeleza kuncane. Wayeba ngumfundisi ke uLukhanyiso. Ufike enxiba ifasikoti ezinde ejikeleza sikubhaptizwa. I remember the time sinemini yokubhaptiza itim nekhazini yam endala yaswelekayo. Sabathatha sakwabhaptiza emfuleni sibethi ku. Masibuyayo sathetha baningayithethi le nto bana sinibhaptizile. Eneneni ke sabuya ilanga loya ku-33 mfundisi uBudulazi wavele yena wahlala ecaleni kodade kwa wathi kuthi yini, wathi sivele libhaptizweni. Ulapho ke savalelwe endlini sabethwa, wasindiswa ke ubaba esuke eziyona. Hayi ke yayingunumber 1 enxiba ichopsi engusisithandi. Athi bazalwane masimfuneni uThixo enxiba ichopsi. Haleluya. Sasingayazi that uNkulunkulu unento ayityalayo kuye. Zininzi izizwadlule kuzo. uThixo akuhlanganisa nabantu abatsha ezikolweni ethetha nabo. Namhlanje ke ndimcelile ukubana bendane sometimes senxola athi hayi sisi lento ayenzi yena ngomuntu othethela phezulu nobe umfundisi nje sozumvethethela phezulu kodwa xa ethetha uyava uba uthini. Haleluya. So ndifuna athethe nani size kwi-princesses ke bazalwane. Siyabamkela abantwana abangamantombazana abafikileyo. Siyakholwa namhlanje that bazosijoyina egroupini futhi bona abazosithikitsha, abazosiphuthinga, bazawukhomenta. So ndicela unikeza wena ntasekhaya mfundisi uMboneli ube umfundisi ke kwibandla lase Good News kuba uyazula naye wafumana lento nami indizulisayo ase Good News ezwenitsha eqonce. Wabe seyabuya ezula ezikolweni efundisa abantu abatsha. Siyamane sisiya ke kwibandla lethu ikholo. Thina sibizelwa ngakholo siyazula nje lilapha phandle. Kodwa ngexesha lokuhlangana sinebandla lethu elikholo Kingdom Jesus elisedutywa. Umfundisi nalapho inkosi nsikeleza. Ngicela ukubiza wena mntase ukhulume nazo iKingdom Princesses. Amen. Kumuso thando nokuthethele wakwe sono nokukhululwa
never here for ukuba sivuyiswe ezinhliziyweni, kodwa we are here to gain wisdom kuba uThixo obulungu. So for this reason, Lord, take the glory. Hlisa umoya obulungu nomoya we-understanding as we talk, as we share the word. Lord Jesus, we love you. Mawuchicimeke umoya wakho njengoba ufundiswa. Nkosi yamakhosi. We love you and we appreciate you. We know that whenever we ask anything in the name of Jesus, sizakuyinikwa. Thank you, Jesus. Namhlanje sicela i-wisdom. Sinike. In Jesus' name I declare that sifumene. In Jesus' name. Amen. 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 Shiyile la madoda adlala, sanoshiya madoda. Sanoshiya madoda, sanoshiya. Ndishumayeli ke ndiyabulisa usisi. Usisi Nomtha. Hallelujah. Amen. Mafungo asheka mama. Ngibonge igama lenkosi. Ndiyabulisa kufundisa ukuthi ngazi. Hallelujah. Egameni lenkosi Yesu Kristu. Mama ashule. Ezifani ndizazi ngosisi ndingabazi abantu bazo. Ndiyamazi nabo ndiyabona umama uMahashu. Hallelujah. Mama esesithethile. Mahadi. Wathi ke sesasemsini. So sathi ke sizambiza phansi. Hallelujah. Tata emva phali kulisile egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. And all the visitors esikhona. Kingdom princesses. Siyabulisa egameni lenkosi Yesu Kristu. Nibahle. Kuba inkosi iyanithanda. Nineglo. Anikho bahle ngokunokwenu, nibahle ngokuba nimthandwa uThixo. Amen. Science ithi umuntu ongusisi ubakhe wa over 25 ivelu yakhe iyehla. Beniyazi Lord. Once abe over 25 unoyijonga kwi-psychology yabantu abadala ukuba intombi yekhawuleza yendiswe kudala. Uba kwakutheni kwakufuneka ingehli ivelu yakhe ayakhiwa bubuhle nobuntombi bakhe, yakhiwa zizinto ezintle azawuzenza. Amen. Nale nto ba mhlawumbi intombi yazigcina gcine kuntombini bayo, ndithetha obenyama ke ngoku izigcine kude kufike ixesha loba ithathe. That one is a one day thing. Beniyazi loo nto. Into yosuku othe olunye butshintshe ubomi bakhe forever. What sustains her phaya emzini zizinto ezintle ozawuzibona phaa kuProverbs 31. Amen. Zizinto niyazi uba umntu ongutata uyafuna uya komnye umntu side sigxekane phaa singabantu abazininzi uba yini umfazi wakho emhle kangaka, ufuna ntoni kwabanye. What keeps a man is not beauty. Zizinto ezintle ezenziwa ngumfazi wakhe. Hence the Bible is thetha. Andiyazi noba ndiqala kule ndawo kodwa ndizithetha ngale ndawo kodwa kukho into ethi mandizithethe le ndawo. Kuba sisi noba ibandla lifundisa ngomoya ingcwele nangokuhlala enkosini nangokuthini, kodwa alifuni ude lifike kwi-practicality yobomi. Inyaniso. Uba uthandazela ikati uthandazela into engasoze imke kuwe, uba udaliwe nale nto. Nikhona abazalwane? Nikhona? The only thing enokwenza uba ungabi nazo naloko yi-enga onoba nayo towards incident eyenzekileyo ebomini bakho. Amen. Either wakuphoxa umfana wathi uzayokulobola akafika, uhlale ke ngokwamadoda wathi uwavalele ucinge uba awunazinganuko kanti unazo, shonayo une-enga uvaliwe. Amen. So I want to say these things because ibandla liye liba chaotic.
line-chaos ibandla lesibuni. Nisandiva abazalwane? Amen. Kuba noba sithetha ngomoya oyingcwele asithethi ngezinto ezipractical. Kuba uThixo wamdala umuntu oyifemale wayintyatyana. Uyamthanda uba nalapha ebandleni uyintoni? Intyatyana. Umuntu oyifemale uyamthanda. Phaa koJerusalem kwezaa ndawo zooYesu uzawufika abantwana bebizwa befundiswa ukulila. Amen. Amen. Not ukuthandaza, ukulila. Kodwa kurembo ukufumana abantwana abangamantombazana bekhala. Nasetaweni komile because akukho bantwana abangamantombazana that are taught specifically to cry. Komile. Komile inhliziyo zabo zilikhuni because ubomi bu-rough. Amen. And nebandla alifuni kuba realistic. Ndifuna ufikela kuloo ndawo mna ndizibamde bathandekayo. Ndifuna zitombi niphume niyazi into yobana eli xesha lifuna umntu o-realistic. Uzawukwazi ukumoyisa uSathana xa uye waba nenyani. Not xa uthandaza. Amen. Not xa uthandaza. Because ukuthandaza kuyakugcina. Amen. Amen. Kodwa inyani iyakuqinisa, iyakukhusela. Jesus. Uba umuntu endihlukene naye betshoni yam sihlukaniswa kuba ndithi kuye kunabantu ahamba nabo. Ndithi kuye you can't be loyal enkosini ube uhamba naba bantu. Awuzubathandazela abantu uzabashiya. Niyaniva abathandekayo? Ndithe uzubathini abantu? Uzabathini? Uzabashiya. Amen. Amen. Apha emntwini kukho imfuza zakowabo. Kukho ntoni emntwini? Kukho imfuza. Ufuzi. Can you speak the truth? Ndingakethetha izinto ezimasiki ezikancinci. Ikhona le nto umuntu oyintombazana afebe kuba efuzile. Kodwa ndizophinda ndibuyele kodwa. Kuba utheni? Ufuzile yinto yakwabo. Umntwana xa kuthethwe laa nto kuthiwa ngudade woyise. Amen. Ngoku uzawuqala udilishane nale nto ikudade bawo. Kodwa sowudilishanile nale nto ikudade bawo uzawusuka kwi-environment enabafana kuba uyazazi into yoba unokuthathaka kule ndawo. Yes. Amen. Asithethi nantsika ukuba uzavele uthethe ngeetongues. Ayo magic le nto sikuyo. Because ibandla liyabaxokisa abantwana. As a result, bawa kule track okokoko, bawa kule track okokoko. Two, before ndiye kule nto ndifuna uthetha ngayo, i-reality of the matter yinto yobana umntu oyifemale uyakufuna uthatha. Kuba idalwe nguThixo lowo. Idalwe ngubani? For a woman was created for a man. Wathi uThixo wakubona uAdamu nesithukuthezi wadala abantu uEva. Amen. Kodwa siyambona uYesu ephinde iphendula esithi abanye ke bangamathenwa ababize ngokwendlela zabo. Siyamva uYesu uba bazothatha bonke abantu. Kodwa xa usiva uba uyakufuna utshata ayisosono eso. Niyamva kodwa futhi suyinyenyeza napha upresident weMrs Nomta suyithethe uyoyika le mkelele into yoba mna ndiyafuna uba nendoda eyam ngokusemthethweni. Kuba kuke baqhubeke kutoka. We are dealing with a church that is full of lies.
manifike emabandleni ethu akubukeleki kukho mama abadala kubekho otata abadala akukho zicouples zinhle ezincinci ayibukeleki lento sikuyo apha into engenamsebenzi because enye into etsala abantu in the church is the beauty of people that are the marriages ezilapha ebandleni zabantu abahle living together for the kingdom of God. Bayajonga abantu nje babebona abantu begugele emakhaya babona uba yintoni ngale nto ndifuna uqala kule ndawo before ndithethe le ndizawuthetha because ukuba uye awabikho real ngobomi bakho uthi mna ndiyazifuna into ezithile uyazibhlokha xa uya kuthixo uya ngenyani uyothetha inyani uba ndibuthathaka thina usizikhalipha ingathi ungumntu oqinileyo yaye andikho njengaye mna thathaka thina ncede oho kuthiwa ke ngoku ebandleni hayi lo mntana akafuni thixo ufuna amadoda kuthiwe akhathazeke umntana oqhilwa lirhamcelwa ngaphandle lihambe naye angeke ive kusithi oomama bafastele iintombi zabo zenye because babuhlungu abantwana bahleli kabuhlungu bayakhula ngomkhulu abanye engqondweni yakhe bafuna abantwana and abantwana babikho xa umntu engatshatanga besithetha loo nto kusasa sisithi abantwana bakho xa umntu ethe engatshatanga funeka atshate sabe nabantwana ndizayifaka ke ngoku indawo kingdom princesses as young as you are as beautiful as you are be real because ubomi bu-rough uyamthanda umntu olixoki uyamthanda umntu ofeyikhayo ukukrola ecaweni kuthiwa usisibani lithe ukhulelwe usisibani abezimele abantu bemfuna ngamasele bathi yini athi intombi yakwazi ukuhlala kujesu iminyaka egaga sihleli kabuhlungu nguye kanti unezinto azenzayo kakufana inkonzo because uyaphosisa akathethi inyani nomfundisi wakho uyamphosisela ngelinye ndixesha abantu bakhe baphosisele namumfundisi wakho bangafuni bahambe unasokobelapha icawuni baqombelelapha babe ngabantu athi mntanam ayinguye lo myeni ayinguye lo myeni lo ayinguye kanti nguye into nayo iyaqonda uzawuthini bo abanye amadoda bakemsile kule mthatha amanye amadoda that are working in the kingdom of God abafana strong in the kingdom of God abakhululwe emabandleni try they are mature and they are still immature yes my dog uyoyika uba umfundisi nekhala bayenza mluza lo mfana ngcono ndingamkodeli ngaqazalwa nodilation yakayesu kristu akodeli bantu haleluya aduduleka palisana nasi ke into endizebuya what keeps a human being man general into egcina umntu that I see it working for myself ayibobunganga bobuntu because ke babona abanye xa bethetha bengqina enkonzweni athi umntu mna ndiyayibona into ethile nethile vele ndithi ndimamele phaa ndimqonda uba he or she is setting himself for failure because once ube ne-confidence ekuwe so ufeyilile uthe usisizizitya ezithathanga akho mntu ubuke wadibana nomzalwane osolo ethetha ngobunganga bakhe
ukrokrelwa ikhona into ayifihlayo. Athi mna ndithandaza kubetha u-6 kusasa, ndithandaza ndivuke ndiphangele ndiphinde ndibuye ndithandaze. Amantombi awandijongi nabafana abandijongi, mkrokrelo kuba usebenzisa amandla angawakhe. Sebenza into kaThixo ijongisa kuye, kanti bathandekazi sidinwe igrace. Yonke into engakhangela nabawileyo into yoba sidinwe intoni? Grace. Kodwa indoda bakhe bayihlakaza phaa kwi-social media, abe ndiyazi apha isusa izihlungu bethe yangena nje lanekhomenti ethi hayi wethu bazalwane, nathi sisagcinela ubaba ngenye imini kuzabe kususa izihlunu omnye wethu. Ngoku ungekasuswa izihlunu khawukuthandazela le ndoda uba ngeli xesha isekulo mnqunye kuwo Thixo ayenze. Cela ke bazalwane sifunde sizothandaza. uLuka chapter 7 ezinye kubathandekayo sizawureferensa nje kuzo, sizawukuba ndihlale phantsi ndithetha ndisemthandweni. Luka chapter 7 verse 44. Okanye masiqale phaa ku-36 xhosa sizokhawulezisa ixesha. Luka 7:36. Kaloku omnye umFarisi ubemcela ukuba ade naye, waza wangena endlini yomFarisi lowo wangqina. Kwabonakala kukho umfazi emzini apho ebemdleni. Wathi akwaba ukuba uhleli endlini yomFarisi, wazisa ihlala lelabhastile linamafutha aqholiweyo. Wazisa ihlala lelabhastile linamafutha aqholiweyo. Wema ezinyaweni zakhe ngasemva elila, waqala ukuzinyela iinyawo zakhe ngeenyembezi, ezisula ngeenwele zentloko yakhe, ezamba kakhulu iinyawo zakhe, ezithambisa ngamafutha lawo. Akukubona ke oko umFarisi lowo ubembizile, wathetha ngaphakathi kwakhe esithi, lo mntu ukuba ube engumprofethi ange esazi ukuba ngumfazi ongubani na. Amen. Ufuna ukukhuthaza mna mthandazo. Kuyo yonke le nto ufuna ukukhuthaza uya enkosini. Phinde uthini? Uye. Uphinde uthini? Uye enkosini. Kuyayiwa enkosini. Makamaninzi. Haleluya. Amen. Akho xesha lawuyeka uthandaza. Apha kuthethwa ngentombazana nguMaria, kodwa ayinguye lo ungumama kaYesu. Amen. uMaria lo kuthethwa ngaye apha owayelengukazi, nantoni igama lenkosi, wayethengisa ngomzimba le ntombazana. Ivile kuba uYesu uzawuya endlini yomFarisi, nantoni igama lenkosi. Athi awubefikile uYesu wanxenqa, yafika le ntombazana, nantoni igama lenkosi. iBhayibhile ezi yazicokonyiswe phaa zawufika zinendawo ethi iinwele zakhe zazintle, zazinde. Zinjani? Zintle iinwele zakhe. Unemali wayeyisebenzile
wayede wanemali yeperfume. This perfume was so expensive. Amen. Amen. It was so expensive. Wayethi xa ezawuphuma aye kwababhuti azithambise ngale perfume ukuze athi uyemitha away abe sele eliva ivumba lakhe. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ithi iBhayibhile ngale mini le ntombazana yathi yawuva uba uYesu uzawufika yehlela ezinyaweni zakhe. Yathi yehlela ezinyaweni zakhe uYesu yamthambisa. Ilila iziphuza inyawo zakhe, izisula ngezinwele zayo ezazinhle. Ngoba uYesu enqengile nje okanye echophile kulo mzi, le ntombazana yathi iyazosula inyawo zakhe. Wathi lo mfarisi wanesikhwele, wathi uba ebeyazi lo ukuba lo yintoni, ukuba ebeyazi lo edawuta kwa uYesu uba ngumprofeti, uba uvumela ntoni umntu ongalunganga aphathe inyawo zakhe abe esithi ungumprofeti. Athi uYesu ekuqinile okwakucingayo. Enza umzekeliso. Kodwa umzekeliso obhaliweyo pha andizuyamkulo, kodwa ndifuna uba sihambe nazo ezi zikristu. Lo Mariya akakhange aphelele kulaa ndawo. Malibonke igama lenkosi. Uphinde wasisihlobo sikaYesu. Babeqala udibana ngalaa mini. Babeqala. Xa iqhubeka iBhayibhile ithi baba zizihlobo ngoku, because kuthethwa ngaye ngoku Yesu esisihlobo sakowabo kukho noLazaro noMarta. Xa kuba usukela ngalaa mini zangaphinde ohlukane noYesu. Nantsi ke le nto ndifuna uphume kunayo apha. Kuye kwabhubha uLazaro besezihlobo. Malibonke igama lenkosi. Kwabhubha ba ndisatshela kwi-princesses. Amen. Uthi ke uYesu abethunyelelwe abe busy zizinto abezenza, azilibazise ngezinye izinto, babe aba bezizihlobo zakhe. Amen. Babe bentoni? Izihlobo zakhe. Uthi ke ngoku le ndawo ndifuna uyibethelela usokwicini, abhubhe uLazaro. Kube kungona uYesu wathi afika selentsuku-4 encwadini. Athi akuva kwakulindwa ke kwaSirayeli, kwakuncanywa xa seyintsuku zingani, kuba yayikhona le nto uba abantu yayikhona, babenokholo loba lo mntu angathi ngavuka, babencama emveni kweentsuku ezine. Haleluya. Ithi ke iBhayibhile wafika uYesu besekhona abantu abazilileyo, oomomkhulu noodabawo besembathe iilema zabo kuba kufiwe apha. Amen. Ithi wayazi uMarta, weva uMarta uba uYesu ufikile, wabaleka waya kuye. Ndifuna usamarayiza singayikho ezi scripture nizawuzazi. Wabaleka waya kuye, wafika wathi, Nkosi, ukuba ubukhona. Amen. Uba utheni? Uba ubukhona ngengafanga mntakwethu. Athi uYesu kuye akafanga, ulele. Athi kuba uMarta usisihlobo nje noYesu, abana relationship, uthanda nje uba owabo uhlotyelwe noYesu. Andiva ke ngoku inayithi le nto kuye, sisihlobo sabo uYesu, ayinabunzulu into kaYesu kuye. Nikhona abathandekayo? Noxa emazi kodwa akanzulanga kuye, kuba uthi uYesu akafanga ulele, uzawuvuka. Uthi ndiyayazi uba uyawuvuka ngemini yovuko, akakho download, i-software yakhe i-outdated, kuba akathethi nalo Yesu. Mhlawumbi ke undithetha ezinye izinto.
uba phakathi kwezinto ezithethwa nguYesu ube wena ungathethi naye, Jesus. ungamazi for that matter. Ndifuna uba sifikelele kule ndawo athi uPawulos uba ndimazi yena. Haleluya. Ingabi bubuhle boba waziwe as a kingdom princess ube ungazali nalo mntu uyinkosi. Jesus. Haleluya. Amen. Ube ungena relationship nalo mntu uyinkosi njengoba ii-princesses zibakhona apho kukhoyo inkosi. Malibonke igama lenkosi. Amen. Uthi hayi ndiyayazi uba uyawuvuka xa kuvukwa kwelabafileyo. Uthetha ngento yakudala. Ndiyahlupheka ngabazalwane abathetha ngento yakudala abakho kule nto intsha yenziwa bo uYesu uthi ngoku uzawuvuka ngoku. Bona bathi sithetha ngento yakudala yoba hayi ibhaliwe loo nto. Ibhaliwe uba uyawuthini? Uyawuvuka ngomhla wokugqibela. Sesawudeba zinkobi mantombazana. Athi kuYesu, athi engekade uthetha noYesu abaleke aye kuMariya. Athi inkosi ikhona iyakubiza. Masijonge i-sequence yalo Mariya. Athi awufika uMariya kuYesu ukuba ubukhona, same statement. Isifuni same statement ukuba ukhona Nkosi umntakwethu ngengafanga. Ithi iBhayibhile ngobona ngoku uYesu wasikwa inhliziyo. Jesus. Kuba ngoku kuthetha umuntu oqhele ukwehla ezinyaweni zakhe. Bayazana. Bayazana. Haleluya. Kuba abantu bayamsola uThixo bakangenzela into ndiyamncama ndiyawa kanti akukho relationship, akukho nto ibadibanisayo aba bantu babini. Into kaYesu noThixo yinto ayivayo uba uyabanceda abantu kodwa akayazeli kuye. Uyiva ngosisikalini akanabunzulu lo ababhonzi kuthethwa ngabo uba umntu uvela afaka ubhonzi akanabunzulu bokumazi lo Thixo, bokuthetha naye, bokufuna afa thina mdeli bethu ixesha. Ndiyafuna uthetha naye uThixo. And ayikho ngoba present egroupini, ayikho ngoba present egroupini. Ndiyafuna uthetha noThixo. Uthi awubethile umali esithi uba ukhona walila uYesu ngoku. What is the difference? Walila uYesu ngoku wathi nimbeke phi? Wahlabeka kuba bayazana. Ukhumbula ngemini awayehlile wathatha into yakhe expensive wayithambisa. Wena ntoni yakho expensive ngathi kanti lixesha lakho. Ukabi namali wena kodwa into expensive yazo ndifunde into yobana into expensive asiyomali lixesha. Ixesha bazalwane, ixesha olichitha noThixo, that's so expensive. Bengifuna ukutsho mna kuli phambi koba ndihlale phantsi, it is so expensive ixesha olichithe noThixo. Uyakuathenda ngemini odinga uathendwa ngayo kuba uyayazi uba ndiqhapha nobabini. Futhi awuziceli nozicela ezinye izinto kuba uyayazi uba benithethile ngazo nina nobabini. Nale nto yomtshato bendithetha ngayo niyathetha ngayo. Nithetha ngayo. Nkosi. Niyathetha ngayo. Uthi uba ukhona uthi nimbeke phi? Ngoko nangoko. Nimbeke phi? Kuba kuthetha umntu. Uba umntu niyayazi uba ne-boyfriend ukuthanda uba ithi intombi into endihlulayo ngawe nto yoba awenzi ixesha nam wena. Akho relationship ekwazi ukuphumelela kungenziwa xesha bathandekayo. Ndifuna uba uncame kwangoku noba ufika ngaloo awari uye ufike ugagaze uthethe ii-tongues awuna-relationship. Kwenziwa ixesha Thixo. Akurisayithwa zilwimi. Akurisayithwa zilwimi. Kwenziwa ntoni? Ixesha. Time uhlale nayo.
sihambe sithetha noMonke uba into ebulala isizwe sethu into yobana abantu abatsha abafuni ukuhlala yedwa unomvandedwa emamele inkosi, bafuna uyodayiva, bafuna ukuthoboyise belapha enkonzweni, abafuni kwixesha loba akhe ahlale nenkosi. Thedava phaa kwi-social media zibethana ngexhwexhwa nethobo, bethana abanye bathika abanye bathika. Kangena mna ndathi into endiyaziyo lixesha luthini, mna xesha layo ithomoyo bakabani enye kabani, kodwa ekubalulekileyo nezamxelela umntu uba asizugeneralize xa umntu enexesha luthini, uzawuyazi yena for herself uba ithomoyo ayimlungela yena for herself. Kunezinto ofuna umapha uzi-adresse ebandleni uthi uThixo uthe makuthiwe kanti ebedilishana nawe. Ethetha nawe, ethetha nawe. Haleluya. Senza ugqiba bazalwane, aye engcwabeni uYesu, aye avuse uLazarus, kuphinde kube kwisidlo, phinde kuthiwe kuba uLazaro utheni uvukile, kuthi kusachotshwa etafuleni aphinde afike kule game, afike e-35 litre ipeliwe phaa, ipeliwe phaa. Kuthiwa namafutha ngoku wafika nawo emaninzi, uphinde wafika futhi akakhange achophe etafuleni. Wena mntu ufuna ushow uzawuvele, khange achophe etafuleni, uye kweza nyawo, zilonga kweza nyawo, ngoba into yakhe ikweza nyawo. Kuyatyiwa ngabantu etafuleni, abafundi bakhona. Andiyazi noba ndisathetha yona na, bakhona abafundi kugcwele apha, yena wafika warhoshoza, wayazi nantse yam indawo zinyawo zikaYesu, zinyawo ayikokuzithambisa izinto ube mhledeyitha upiko ke abantu bakujonge, kanti awukwazi uya zinyaweni zikaYesu. Nizothetha ngekamva lakho, nizothetha ngezinto zikwahlulayo. Andiyazi ke ngoku. Haleluya. Mna ndizokhuthaza sisi uba ubunenye into ngomthandazo, ndizokhuthaza abantu abatsha uba stand firm. Yibani zii-feminists, andikho loo nto. Umntu oyifemale uzawugcinwa ngumthandazo. Uthandaza, njengoba benditshilo naseJerusalem abantwana bayafundiswa ukuthandaza belila. Uzawugcinwa kukuhla ezinyaweni. Andikhathali noba mntamhle ukleva uthini, liza kugqila eli lizwe sikulo. Lifuna kanyabo bantu, lifuna babangadlila. Bangena umali wathi mutyiwa kumnandi, andiyazi umata wephi kule game kuba akaveli kwesi scripture. Undwebile, iyaphithizela, ufuna ubona kuba yezi ke ndimcebisa aba bakhangelayo abajongi into uphithizela, afana usiphithizelele nje. Nisekubona kuthiwa kukho i-asha, into ebethile behlala esitulweni uyathatha, nithi ubonwe xa bekutheni, ubonwe xa bekutheni, kanti uthambisile ngokwam, umekhaphile ngaphakathi, velile kwamoya, usithakele ngokwasemnyameni, kodwa uvelile kwamoya kuba umane sihla ayezinyaweni. Athi ngento expensive ebenthe yintoni? Ixesha yiyona nto expensive. Nangoku abantu abaphangelayo ababhatalelwa msebenzi, babhatalelwa ixesha. Njengoba kuba bekuthiwa babhatalelwa umsebenzi, xa nenze ii-extra classes niyazibhatalela?
abantu ababengothisha urhulumente ubhatala ngelaa xesha wayethe from 8 to 0 so kubhatalwa ntoni kubalulekile ixesha uba ufike phaa kuye kukho izinto ozawuthi beziza kubetha athi uthixo ukuba niqhele ukuhlangana ngani xesha ufike ungenamazwi othetha kuye ufike nje kuba wenze ixesha uthule phantsi aonarishe isiqamathisi you have made time awufunanga wathandaza unamazwi uyabibitheka ubuhlungu enhliziyweni awuva nto usuke nje uonarishe ntoni ixesha andiyohlala phaa etempileni ke for that hour andinato ndiyohlala phaa bathi abanye besitya bebhizi besithini bebhizinesa besithini umane usithi mna mandibele ndihlele ezinyaweni nantso qha into ezawugcina kwamama kwaprincess kwamfana umthandazo ukuhla yeyi mfundisi wam iyabukeleka intombazana ethandazayo zibaxelele ezibonzeni yathi iyabukeleka intombazana etheni iyadika intombazana eselulwimini inesidima intombi ethandazayo masiyeke esindisiweyo zinto ezimbini ezahlukileyo zimbini ezinto zahlukile ethandazayo ide ingathi inento ethambisileyo nabafana bayayoyika kule nto ikhoyo yoba kungasayiwa kumfundisi xa kuyiwe emntwini kodwa kwintombi ethile bayakele abafana kumfundisi kuba bayayoyika kabaqheleki laa mntana kolula nje usuke uhle phezulu kuba unale ndawo eyokugqibela kuyaphinda kulapho kukho inkomfa iqonda yayikhona uyapheka umanta sesesingaphi ko sesesine nisikhangele esiganeko uyapheka umata uyalungiselela uyaphithizela ude uya kuyesu uthi awukhathalina lo endiyekela ngomsebenzi uthi uyesu mata ukhathazwa zizinto ezingenamsebenzi uMaria yena ukhethe eyona wathini ngaleko sesine kuthethwa ngabantu omnye esenza into enye posture enye i-anointing yomntu ongumama semthandazweni ingashumayela nje ningantele befundisini kodwa ndithi i-anointing yomntu ongumama ayinikiwe powerful ila ningashumayela nje kodwa mna ndithi ukuba uyakumastarisha le ndawo yokuthandaza kuba ndafunda into yoba ukuba lidibana neenkokheli abefundisi sikwi-conference ningandixeli ukuba ndithethile once ndifinish into yoba kukho indawana ye-pride kulo mfundisi ndivele ndiyazi into yoba kathandazi because umthandazo wophula ubuwena bakho awusoze uthi uthandaza uthi mna ndinje ngoba umthandazo uyakophula le nto ibangela uba kuthiwa xa sithandaza masihle ngamadolo yinto yoba kufuneka uba usuke kule ndawo ucomfortable kuyo wehlele umthandazo is a service ndithethe ezinto bendifana uba ndithi hayi nandibetha ihlabathi phaa nifunde nithini yeyi kukho into eninzi when it comes to ukuhlangana nothixo siyagqiba ngoku hlangana nabantu
uthethe noThixo ufune uThixo kuthi kubhize ebandleni abantu besenza zivuselelo ngapha zintoni wena uthetha nabantu uThixo. Niyasibona esiganeko sesesini lo muntu wenza into enye wenza into eyi-1 uyaziphuthaphutha ezinyawo and ezinyawo wasokwezisula ngale nto ixabisekileyo kuye. Kasawuphakama sithandazi ethe loo nto bantu abatsha zi-princesses uyamukeleka umuntu ongusisi othandazayo. Mna ke ayikhange ngibone kude loo nto ndibone kumama nosisi nomntu le nto yokuthandaza yazela kum bavele mva kule nto yoshumayela esikade siyazi uthandaza uzigcine emthandazweni. Kasawuphakama sithandaza ufikwe sisifo omnye umprofethi ufikwe indoda ithi uza kufa awuzophila ujonge edongeni nakuthi ithi Nkosi khumbula ujonge edongeni mama ujonge edongeni. Haleluya haleluya. Uba awuthandazi uzaba sefashionini andifuna ukuxokisa gqibile ngoku zaba sefashionini zoyokozela awuzugqithwa yonto uzayokozela. Sinotata apha ukafika ungazi nobe izihlangu azinxibile uzipolishileyo tata osizalayo uthi ubale ukuba mhle gqitha amehlo athi ajonge kuye xa kube kumntu ozawuphuma naye uba ebemhlubana. Andibalwanga nangoku ebafundini bakaYesu andibalwanga ndicinga into yobana benawukhe nithi xa kusithiwa kuyiwe eGalili nithi andinaloko yokuya. Nini ndiphume iloko eyi-1 siqebile bazalwane seyasine inyama ibe ngulo ayifunele into yothandaza uyifuna. Njengoba ndiyithetha nje ndiyibethelela kuba ndiyayazi uba ndinikiwe ekwithetheni njengoba ndiyisebenza apha kum naxa ndiyikhuphele ebantwini uyamkela le nto yokuthandaza. So uworshipha uthandaza kuba uzawuxutha imayikhi ebantwini. Sike sibabone ii-worshippers xutha ii-mics ebantwini kuba akukho anointing ngoku uyakhompitha funeka uyiye ngantoni uthandaza. Ndifuna wena mfundisi wakho uyifune uThixo le nto yokuba ngumthandazi. Ungathandi ubizelwanga uthandazi ubizelwe ntofu obakho ubomi zabufa ngabani. Ufuna ubizwe eRhawutini kuthiwe inkonzo yabantu abatshatayo uyonxiba amadakhi phaa kuba kaloku awungomntu otyhilekelwa zizinto. Bebenxiba amajamana abantu ngapha eRhawutini beyokhetha amadoda momkhulu. Niyayazi loo nto nje ibiyenzekile nifuna uthi ndingaxoka endaweni kaThixo andixoki. Bebenxiba amajamana abantu nabanye sibazi sithi hayi bo ukhonzekhonzweni kabani lona yamazi kanti bayawafuna amadoda ayafuna benxiba amajamana kanti ngumthandazi unowuyazi yintoni uma uye kuyo yintoni uma ungayi kuyo. Hallelujah. Amen. Amen. This is a very practical message. Inqabile into eshunyayelwa kuhlobo. Inqabile futhi indlela eshunyayelwa ngayo.
sihamba namagama esiGrike nesiHebheru siblow ingqondo xa siphuma phandle ibihleli into ethi kanuko ihlela phakulo ibihleli into ethi aniphangeli ibihleli into ethi phaya ekhaya kuthathwa ngcini yintoni engani ikhwipha itshintsha ukuba ngiyacela mcelela abafana abadlalayo sizothandaza 2 minutes ngiyacela phakamisisana sakho bathandakayo sothandaza nje few minutes ngelihlika likaYesu Kristu ukuthi inkosi lento mayibe practical empilweni. Ngiyacela siphakamise izandla zethu sonke bathandekayo. Inkosi lento mayibe practical empilweni yethu. Ngiyacela sonke sithandaze bathandekayo. Sizinikele Nkosini sonke namaphimbo ethu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaYesu Kristu. Nkosi siphambo buso bakho. Siphambo kwakho Thixo. Siphambo kwakho. Ulithemba lethu okumdala kunezinsuku. Akekho njengawe. Akekho ongakufaniswa nawe. Ngcwele Nkosi, ngcwele. We thank you for this practical teaching. Siyabulela somandla ukuthetha nathi ngohlobo ukusixoza ukusilungisa ukuthi eyona nto ebalulekileyo nakuMaria ephethe yona ukuhlala ezinyaweni zakho. Nkosi, xa siphuma apha
Jesus. Jesus. Jesus.
Father, we thank you. Father, we thank you. We thank you. Thank you, Jesus. Father, we thank you. We thank you. We give you all the praise. We give you all the honor. In the name of Jesus, we thank you. We thank you. We thank you. Thank you, Jesus. Siyabulela okuvuma uThixo athethe nayo ngoluhlobo uthethe ngalo kuthi nqabile tata le ushumayela ngayo oqala futhi nqabile le uyithethayo ndivamisile ukuthi kule ndawo ndikhonza kuyo ndibe ngumthombi ngale nto uyithethayo osithi siyashumayela kodwa ukushumayela kwethu ukushumayela singathandazi uzibuza uba ukushumayela kwethu kungaka singathandaziyo usukaphi. As a result sesibone lezi zityhilelo esinazo ziztyhilelo abantu abathi bephuma ngomnyango ziphelele sibablowa ingqondo akho nto ingena umoya. Sakhuliswa thina ngabantu ababekufumene ivangeli ootatomkhulu abadala ababetyhilele nje ivesi enye athi banoyolo labo bahlambule entliziyweni engenamavesi amaninzi kodwa xa uphuma enkonzweni ukufuna uThixo ukuthi ayihlambulule inhliziyo yakho. Namhlanje sigcwelelwe ngamavesi amaninzi ungabhala incwadi ugqibe kodwa ukaze ube khona ixeko utshalenjayo ngamavesi owacholeyo ecaweni. We are not challenged. And the problem ayiqali kubazalwane iqala ukuthi thina shumayelayo sisoloko siyibize bazalwaneni ingxaki kanti ingxaki iqala kwakuthi umuntu uzohlanganisa ivesi sengene enkonzweni icaba lo muntu uthetha i-hours ezingaka nabantu bakaThixo kodwa kanalo ixesha lokuthetha noThixo wabo. Uxaba ukuthi yintoni ozoyithetha kubantu bakaThixo ungenalo ixesha lokuthetha noThixo wabo. uMoses wayihlala 40 days ehlalela ukuzohlisa nje umyalezo we-hour. Thina sishumayela 2 hours sihambe siyokela uThixo imizuzu emibili. And we're wondering the state of the church. Why our injena? Why abantu xa sigqiba ukubashumayeza bagcwale kakhulu uthunku bephuma enkonzweni? Sisibuza ukuthi why abantu begcwala kangaka inkanuko bephuma enkonzweni? Uyibona lento kwamanzi asuke epulpit ahlambayo kwawona mdaka ngaphambi kokuthi afikele ebantwini. uYesu xa enyuka eyezulwini zangabe ihasha zangabe worshipper lesiyithandayo zangabe ngumshumayeli losimthandayo kodwa uYesu lithi wenyukela uhleli ngasekunene kukaThixo uyasinxusela imihla ngemihla. Nanamhlanje uYesu umsebenzi wakhe akasharishi akahlabeleli akashumayeli uhleli uyanxusa nanamhlanje. Iyona nto siyibhekela phansi ecaweni leyo
into uYesu ayenzayo namhlanje ukuhlala ngasekunene kuyabuza. Ave sibhekele phansi la mithetho ngumfowethu. Ave inento iimpulpiti zethu zinasoyo altar kodwa stage. Thina sine stage asina altar. We are not dispensing spirit, but we are playing the drama ecaweni. Senze drama yasecaweni. Kuleka uphelileyo wenze idrama namhlanje uzokwenzela idrama ubomi bakho butshintshe. Into egcweleyo idrama. That is why abantu beyoxabana bebanga izikhundla bexabana ngecawa. Can we seek God? Can we seek God? Okay, ingase yasimfuna uthini. Ingase yasimfuna. Yabona if you are not challenged bafethu namhlanje, if you are not challenged, emva ukuthetha kaThixo ngohlobo. Thank you so much. Can we stand on our feet? Sibulele uThixo. Such a message. Such a message. Can we close our eyes, lift up our hands? Sibulele uThixo, thetha nathi ngohlobo. Thank you, Lord Jesus. Bawo siyabulele.